Van vou aumin, leiset vou jong aume. Van tipum loupina achom ahin, leiset vou loupina achom ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi, mon mang thei hin, mon mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Athu isimdoh nau Pathen in athu phattheiboh peh u hen lang. Tuni a hi tahsan chate lhanmol a ikivui pau hi, eiho hiche muna hi i um den lou ding, i imut den lou diu ahi ti chu Bible in eiseipeh u ahi. Amavang Pathen i tahsan jal uva chu sumkon nunung pen a chu haikhat sunga mitphet kal uva tahsan ho jouse kikhel ding u. Hiche nikho teng chule mon mang thei louva, athi thei talouva, kaithou a i um diu ahitai ti hi Pathen thun eiseipeh u ahi. Hijeh a chu tuni a hi ipi nu jong hi mon mang thei a ana kitu ahi, tunin amon mang ta, i mon mang ding ahitai. Amavang Pakai Jesu Christa tahsan jal a chu thi thei louva kaithou a um ding ahi jeh in Pathen i thangvah u ahi. Tua hi la khat isah diu, isah jou teng uleh program pi a hin lut diu ahi toh lhonin, la khat gasah utin, isah jou teng uleh program pi a aban ban a hin kitol diu ahitai. La khat hin leng uvo. Ikhen louna gam chu alang. Ipan kikhom ute. Ka ngaito program ana che tau hitin, ngailut umtah Pi Domneng Haokip. Ama hi ihet cheh diu ahin, achu einkho thusim in jong imu tauvin. Ama hi mi tomngai, mi pontho, mi gunchu, chule mi thohhat, mi pha ahin, tuni jong houbung mite le insung mite jong asugenthei poi. Hitichun aphat chan ahinkho in alhapeh uvin, tuni in hitabang alungdamsa hoidoh theina ding ahin, ama mipha ahi toh lhon in, eiho jouse jong eisugenthei pouvin. Ahinla mi tomngai, mi gunchu, mi pontho ahina hetna a chun ahung thi jou, chomkhat chu hui le go hung kitho in, bolsa ho jong iboi jouvin, adang dang jong chu iga boi jouvin. Hiche hi tunia hi ama in agunchuna le apotthona ihin vetsah dan u lau hitin, tua hi ama kin mipi a ilut diu ahitai. Hichu toh lhon a chun tunia phat hin mang ding ho hi houbung phat na hi houbung secretary pa in phat hin mang intin, ama hung kichai teng le department langa, women department langa chairperson nu in phat hin mang kit intin, chujou teng le pute phat hung hi paipai intin, insung mite phat hung hintin, aban bana hin kitol diu ahitai. Tunia hi mi gun khat, ahilou le ngailut umtah, inu hinkho lhingset a eidalhah u hi toh lhon a hi, kahoulim ho jong hi hung sot jep jep dingin kagel in, hijeh chun program hi ana pan jeng u hitin, ahithei ahile, program hi hung sot thim dingin kagel jeh a chu program hi ihin che patpi diu ahitai. Hiche toh lhon in chun program a amin chuong masapen in aban ban in hin kou tho jeng katin, houbung secretary pu houbung phat na dingin ama phat in kilah dingin Pakai minin kahin kou in ahi. Hello. Tunia inu ipiu taute eidalhah, ipi kisei ding ham ti kagel le, kei jong sei ding kaboi, hiche ipi ham ti. Midang athi banga houlim jong kanom poi. Ama hi tahsa lam, lhagao lama vet dingin deium tah, phatsei um tah khat ahi nahile, mo houlim lim ding chu hithei lou dingin kagel in. Kakipapi e, alim pol ho, Pentecost ho, koi hon mi athi teng le alam u tiu hi tunia kalunga hung kilang e. Nu Damneng, Pi Damneng eidalhah u hi, insung mite hihen lang eiho hijongle hen, tunia vang hi ilam thei uve. Midang athi chu ikhat na hipoi. Tunia hi inu ipiu athi hi ilhase, imuiset na diu aumpoi. Lhingset ahi ama hi. Imalam jousea phatna lam panga na dang ama kala pha umpon te kiti na mi. Apontho kit dan dan chu la. Kei jong hin kaga ve man hi le. Natoh ham kiti thi tai tu kalungdong e kei jong. Kei jong chu tuna hon abung in tata kagel le. Ale, an siu le. Aum tahe ti mi ti ja. Achunga cha lekha chu kavet na, thusim chu kavet kit kit na hila. Atunu in bu aneh sah pet ta hai tane, kiti kit chu. Mi atu kibang lou ahi. Min bu aneh in, mi achu a jo chun akichai kiti, ama bu aneh lai chang ta thi. Hi lai, kidang kasa ahi. Tunia hin inu ipiu eidalhah u hi. Khatcha lunghemna la pou hite, kipa diu. Pathen ithangvah lou diu hi bu nei. Hinglhum kei, tehse hon, nadon thi ati uva mi atham sese u. Adong lai, akhan nop lai a bou si. Tama vang hile, hinglhum kei a. Agammo hipoi, ama hi. Ateh thi ahi. Kei kapi jong chu hitabanga hi damlou na teh thi ahi. Ipi ham tile ama chu, kei pi jong chu, ahing sot hoi kan gel le kapi kagel doh ahi. Ama jong chu, aha jouse apul in, aha thah jouse, aha thah hung keh soh kei pi. Athah akeh ho vang chu lui a toh kibah louna kha chu neocha cha ana hitan, athah akeh ho. Kapi chu apul jou a, thah akeh kit na, kitol chim a, hita chu, ahinkho mandan jat chom hi a. Iti thi kit ham tin, athi lam kahet kit lou ahi. A imu ham tin athi kit. Ama chu aha dammo chomna umlou, ol dammo chomna umlou, adammo a, thi a. Kainu a hi, keiho le kamo tutu, ama chu a imu heta kikoi le. Kautin hat khulai lenga hung a. Ho he o ta, ho aga lolhing le, ana kon dan ahi ta. Kahet pha kit lou. Ama chu, ita chu, ana lam jong man kahet ta. Te ngol a te thi ahi. Tuni jong hi, nu ipiu hi kagel a hi. Ama vang pha kasah ding san khat chu. Te ngol lou pi chu. Kho hena, kho hena, tutia dammo, thu tun tun a hilou a. Ana ni a thi thei kiti chu. Koimacha, eiho, khovel la hen na khosung hen na hilou le. Ana ni la ma thi ti kaja kha hi mai. Tua ama hi. Kho hena lai, ana ni thina lai chi, kidang chu. Ichu ipi ham tile. Apu apha chu lhinga mo hai ta ni pu chu. Ana la tho lal ja thi lou pi. Ti gel a le houbung sunga dinga ama hi houbung kai jong apat na pon. Aphatchompi, phatchompi lou chu kahe poi, akai pau pon, pon ye. Ama. Asa, ahen langa, tehse langa dinga ama hi. Koi nin kilo ding ham chu kahe poi. Houbung sunga tehse ho hi. Taokhomna lang hi hen lang, hon kai lang hi hen lang, ipi jong le alim amel a hi aphon doh, akam a sei lou. Hona che che jing, hona hung hung che, taokhomna kham jong la che jo, chana che, itobang mi chen tunin houbung sunga, it um tah le ngai um tah khat eidalha tauvin, tahsa lamdol chun phamo kisa lheh jengin ahinla, hiche Pathen thilgon hi apukim lheh jengin, ahoi lheh jengin tin tunin kaphondoh nom in ahi. Inu neidalhah u, ipi nu neidalhah u hi. Ahoi jin, apha in, tute chate dingin jong lungmon aumin, houbung mipi dingin jong lungmon aumin, lhaset muiset aumpoi. Ahi ding tol tah ahin koi chi ahitai. Ama thi e ti thei jong ahipoi. Itiham khat vangset hamset e ti thei jong ahipoi. Pathen phatthei abon chamkim set a chunga kimu don. Hijeh chun houbung mipin jong tuna inu ipiu neidalhah u hi, aphat chatna eidalhah u ahi jeh hin, ama chunga lungnop mona, phunnoina imacha kinei poi ti chu gaseidoh nom kit ahi. Houbung in mi thi teng le, eihon neocha cha kithopi nau ina bol jiuvin. Ama hi um tapoi, ahung kiti teu chu akong hi ready a um kit ahitan e, abaisa ahi kit e. Akong lam pon phatcha in eina bolpi uvin, chule, nuten hon jong thing le anchang hen, chule ipi adon ji ho jouse phatechan adon lha uvin, chule, bung sai na hin jong, lhan lai te ho phatcha in ache uvin. Ani khoa kikoi doh ho, chakhat lhan lai vang hi, igel sanga hi vaigei diu ahi. Vaigei diu kati ta jong hi, halkhat va talai atiuvin, ahivang eiho houlim kah a ana chai kit diu ahitan ahi. Houbung in jong ngailut vetsahna hin, pon khat akikhu ji e, ti chu tuchan a in chepiu chu ahi. Tukum hin, Central Church te hi kavet na ahile, average a hi, lhakhat le mi ni ni thi ahi. Che, ahile tulha koi koi thi lam chu kihe kit lou ahi, ahivang a chu. Chaura pai vet le, kum khat a mi 24 ho thi ji chu. Ivet igel a tu hi February tarik 6, tuni February tarik 6, alha ni channa tarik 6 ahin, tua hi mi li, gollhang ni toh, upa khat toh, nute khat, mi li lhing tai le, lhakhat a ni ni ti kahisap le, kitoh chat kit ahi chu. Tua February lha hin, mi li le, lhakhat a ni ni che kit ahi. Achu, katao jing kau Pathen in, Pakai tukum vang thile, thina ho hi kum dang a bang in, kino tah in, lhakhat a, chaura pa mi ni, thi jeng kiti ho hi, gang jep, tam jep ham katia katao jeng ahinla. Ahi thotho kit. Mihem hin le thi kiti hi, Pathen khut a um mong mong e ti chu ahi, approve nei tan ahi. Eini deijat sei jongle thei deh lou ahi. Ahi ding phat hi jeng ahi. Tuni hin, houbung sunga, pate khat eidalha uvin, gollhang ni eidalha uvin, nute khat eidalha uvin, mi li chan na i um tauvin. Hijeh hin, Central Church a houbung a, deacon a pang ho dinga hi, deacon post hi mo dalha thei lou na khat. Lha khat le, changrou pa mi ni ni kithi chu, ti kah chu kichedoh dam. Kichedoh lem lou kah na thi, tina tabang khat ahin. Kiboi thei ahi. Tuni inu, ipiu thi vang hi. Mi jat thi chi nam keu kalung alhai tange. No vang chu, hi mi ni na chu kingai ho. Jia chu. Mi ahin khat chu ahin talou jeh a chu lungmon mo le, lungnop mo chu um nante jongle. Eiho jouse hi thi teitei diu ahi. Athi lou ding khat cha kim lou. Athi ho ding lah a chu ama thi tabang a ithi diu na. Chulai kagel jin le ama thi hi thi man tamtah khat lah ahi ne. Tunin, houbung in, adang ho jouse chu, masa ho jouse chu, thu asei ho chu kagel le, kei sei, kagel ho jouse chu sei cha hin tauve. Tuhin, ama ngailut vetsahna hin, houbung in pon khat kan khu nom uve. I ngailut tah u. Kei din kapi Longnomsa chunga, Central Church KBC Sabrina nute, eiho department pi hing khat, nu lhingsel khat ahi. I ngailut nau vetsahna chomcha kaga hol ding chun Central Church a nute ho, i lhah nau le i ngailut nau vetsahna ana ding soh kei tin chomcha kahung hol ding chun tin kahin tem e. Central Church a kona nute ho jouse member jouse ana ding khom ute. Kipa umin, tunia eidalha u kapi hi, eiho KBC Central Church, Salem Sapermeina nute member lhingset khat chu ahi ti chu i vetsah nau ahin, nute a konin jong kangailut nau le kahomtho nau, kaja nau tuni hi, kapi hi kahin lhau ve ti chu kahin seidoh nomin. Ama hi nute a member lhingset khat ahi toh kilhonin, tha hi akive ahitan, ama hin nute sunga ima ga tha anei poi ti jong chu mipi ho angsunga kaga phongdoh nomin. Tuni hin, vetjui thei umtah, vetjui thei tah, nu lhingsel khat, kapi hin, lhagao lam hijongle, tahsa lam hijongle, lolhingsel a keiho member chankhompi hina jalin, keihon jong kalhalel uvin, kangailu uvin, kahomtho uvin hijongle, hitobanga vetjui thei tah uma kum lhingsel a thi hi kakiletsahpi kit uve langkhat na kigel ahile, hichong chu kahin phondoh nomin, tuhin kangailut nau vetsahna in, nute ho jousen achaina kahung dinkhom u hintin, ipi hile ama chungchang thu asei ding jong kahi hin, keiho kakiloikhom nauva, ka member chanpi khat in eidalhah nauva kalunghempi uvin kangailu uve ti chu, nute ho jouse, Central Church nute ho jouse thalheng a kahin phondoh hintin, ipi hijongle keima nute mina kahin houlimna hi chan chu hitan tin, kipah tah in eitopi kit tauvin tin, chan chu hitan tin kakipah e. Pate hi um soso, hijongle kei hi alen pen kahi tan ka chu. Kachapa pau khun nun tin he pa nang napan ati a hung pan hi ti kaga seidoh e. Ama hi buin hona a tu khatvei ga ding tu te a kum hom pau lu jang a ding to to pa nge ama hi ahi. Tuta mi upa kani. Tuchung hiche kin a jong hi, mi jouse ama lamdang kai ding ahi. Chapang ahi jeh in, Lamkai jou poi. Alou thei lou a, kahung lamkai sa, kahung lamkai jou. Tuni hin, gelphah lou hi, hitabang eihin kum hi kagel in. Kei jong hin kaninu hi, kakhohsah in. Hitile, mi jousen akhohsah cheh ding ahi. Kakhohsah dan chu gasei leng. Adammo e ti khatvei, amasa a thu kajah a pat a hi. Jan pung 8 don a hi, in a pat a hi, kahin del e. Hiche a kipat a chu kei jong hi, nilhah seh hitabang a hi. Felou beh a. Khatvei beh a mel kamu lou le kanoh. Kahung lhai bit ching. Ahile, jan nilhah tun jingkah chun, kei jong. Lentol a khun, tuhin, kakho va khun. Lentol khat, athah khat suh ding ati. Alui pa chu khel ding, athah suh ding ati ding. Hiche chong kaboi cheh, chu jeng ka phone hi. Jani nilhah kaimut kona silent a kakoi chu. Jingkah a kihong talou a. Phone hin bol sou sou jeng u hin naote ho hi. Kahe vah pon. Pung 9 ham don a chun khatvei phone kaga hon. Miss call adimset jeng in. Gelbung langa ho ahin, Lamka langa, Motbung langa ho ahin, athuja hon phone hin bol hi ding ahi. Ken jong cha chong phone khat khat kabol in ahile, thil umdan ahin sei. He ni um tapoi ti uvin nahet phah lou ham ati. Phat a chun kei jong, kakigong mu kin tah in. Kamai kaphet nailou hi, jingkah katho a pat a. Kajah jah a chun jing an lou a kakipat a, kahung lhai phei a. Keiho in tunia hi, kin dang umlou. Kabol dinga lom, katoh dinga lom, tuni in. Kaninu chunga, achaina jong hita, kati uva, tuna hi. An kum, ahilou le, kan thisan khat kasoh hi ti, kaga seidoh nom ahi. Hichule, tuni kasei nom khat chu, kani hi, mi vangpha iti diu ham, mi vangse iti diu ham, kala hethei pon ken jong. Ama hi, apate, ama pen na mo, apate hi thum ahi. Keiho pen na kit jong hi thum ma ahi. Ahinla, thum ho lah a chun, kani pa hi amilai ahi. Amilai pa ama min, kani pa mong mong min lou chu kei kahi. Tunin Pa Khulun in, kachapa nang nadindoh ti chu, adin nadindoh de ti chu, kahung kiseidoh nom khat chu. Hijan kasah tah khat chu, ama dingdoh le seidoh lou ding ahin na. Kei kadindoh a kahin kisei. Kani pa chu le, Jangngam ahi. Jangngam Ngamjapao kiti chu kei kahi. Ahile, kani chunga pa min lou khu ka u hi kit ahi. Jangchungchung Jamang kiti Motbung a um pa hi kit ahi. Ama jong eidada kit ta. Hia chu tuni hin, kapu Soda kona tuni kani hung chunga, kani a kona tuni along chunga kei jong kadin thei in Pathen kathangvah e. Hia chu tuni hin, ken sei ding tampi kanei poi. Kangailut nau, asang e ti kalvang chu sei ding hi le. Tuni a dinga hin, thu tamtah sei katin, pung khat ding don katin, houlim jong le. Ka houlim kichai le kichai ding koiman ahin, ahi tave ti lou ding. Hia chu chomcha khat sei le sao tah sei kibang ahin, tun kani kangailut nau hi, tute ho jouse in, tuni hilai mun ahin, Gelbung langa ho ahin, Motbung langa ahin, tulai nai lama ho ahin, ajapha jouse, hung thei lou chu la hung thei lou hitan. Ajapha jouse kani, tuni lungdam sa um a hung kalson e ti Pathen loupina kahin phongdoh e. Kakipah e. Tuni kani chunga ken bol thei imacha kanei poi. Kabol thei pen tau chu thil dang ahipoi. Eiho ithi niu le, ikiupna saipi khu chu isil pi chu eiho dinga loupi pen chu ahi. Hia chu eiho custom dun in, tuni a hin, naote ho le pon khu nom le um intin, hia chu ken jong pon khu ding kahin kichoi in. Hia chong chu kahin choi man lou ahi, lou chun kachapan in thahpi nalai ahi. Phat in bol ding kahin pon kahin choi ti le kahung kalson ding. Kipa umin, tuni a, hiche lai mun a, hung kalson u nunau, kani nu u. U pinga hung kalson jouse chunga, avel in nahom in kipa thu kaphong ahi. Kakipah e, Pathen in abonchan phatthei. Tunia kanu chunga sah le lhang, ji le ve a u le nao, kanu ngailutna le insung ngailutna mi hijat pi nahung kalson jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kahin seijin, Pathen in phatthei naboh soh kei uhen. Kanu hi tunia hi athusim kasei lou le seina ding phat um talou ahin. Tunia hi phat chomkhat hung sao jep maithei ahin, nei nahetthem diuvin kahin tem uve. Kei hi mi vangpha kahin, nu ni kanei in, khat nu gal kipat tiltil chun kana kivui doh tauvin. Ama hi anukhah in, a unu ahivangin ama jong anukhah in. Tunin mi hijat pi hin i up thei uvin. Kanu jal in Pathen kathangvah kit in. Kanu hi ichan gei ham khat na, na le la peng lui lui a na a thi ahipon. Pathen in hinkho apeh ho hi lhingsetna aman a, amoso dingin ahung kipat til chun step a nemcha khat na ahung lhu, ahung kiba lhu in. Ahijeh chun akong themkhat ahung na in. Kamou tenin ajen jen lhonin ahile, lou ape pe lhonin, Chongboi ahin, Chongpi ahin. Tulanga hi anat thu um talou ahi. Kakong ane, kahilai ane, ati ding thu um talou. Ateh mong mong ahitan ahi. Hiche jeh hin, lha thum tabang kahung kisin lhon na ahin. Lha thum val seh kahung kisin lhon na ahin. Akipat til chun ol ol a ikhai ahile, latrine a jong e tha thei ahi. Ajo jo na in, hiche jong chu ahithei kit tapon. Atutenin Dimapur lang pa latrine khat ahilpi kit lhon in. Insunga kakoi lhon a, insunga kathahsah ji ahi. Hiti chun kahung kisin lhon in, ahung khoh jep, ahung khoh jep in. Ahung kipat til chun, hiche tehse ho hi, ana gunset jong hitalou ahi. Katin Gelbung a, asopi ho jouse, kaseipeh le, ahung lhai lhai jeng ding uvin, atijat thei lou lou uvin. Ahung ve soh kei uvin. Sum a ve loi, phone a ve loi, amit a ve loi, atoupi pi loi. Ajeh a kei masanga houlim pha ding ding chun, nilhah seh le ahung toupi jin. Taona amanpi jin, ahung toupi jin. Ngamjapao hin. Ani lungset dehset e ti jong kahin seidoh nom in. Ama hi ateh ahitah phat hin, akah le alung amo jin, akah le alung alim jin. Ngamjapao nahi lou ham, ati, hinge ati le. Jangngam Ngamjapao nahi, ati kit. Ale, ajo le, chibai abol. Ajo le, Ngamjapao nahi lou ham, ati kit. Chibai abol kit. Mi khat chu ahung ahile, alungmot kah le chun chibai hi som ve cheng abol ji. Jan hi jong chun kei jah jong chibai bol hite tin, chiro. Sun le jan a hiti kisin sin a ipi chibai nasei hi e kati. Hitia chu igolnu tabang bang hita, itehpi jong hita. Hichan geiya chu lungmot ji ahita. Tu jingkah chun pung 5 chen ahin, phalnu, phalnu, eitin, kahou da be le, Phalhing, Phalhing ati kit in, hoi kati le, ipi ham kati le, kithou da ti, ahi hi adap behseh, ol tho tho nate kati le, ahile ati kit in. Kalup kit lhon pung 6 ahung lhah phat in, kakithou lhon in. Ama hi, anamset louna dinga hi, akitho, kakitho tho le ama hi, kasuhtheng sena, sun le jan a Huggies kachen lhon ahitan. Namse lou beh a kalha hi. Ama chunga hi kakisih lou beh na dinga hi. Kabol thei chan kei jong ahen lang kahitan. Ahivanga chu kabol thei chan kabol a. Huggies jong acho thei chan in acho uva. Hitia hi thengsetna kabol u ahi. Pathen kathangvah in ahi. Tunia, tunia bang ta Pathen program ho ahina bang ta che thei thei in Pathen avel vel in kathangvah kit in. Mi tamtah in achadong lai lai kivui ho kavet jeh ahile, tutin Pathen kathangvah mong mong in ahi. Thil ahi ding dol chetna ahi jeh ahi, kakipah in ahi. Katepi hi, asei masa hon asei tauvin. Mi pha ahi. Mi chanom, mi pontho ahin. Tu lha thum lha li sunga jong hi, akhut hi um thei. Apon mul ho beh ho asisi a hita um tete. Mi chanom ahi. Akhut hi um thim lou. Abang le apon jouse ho heu ka iti ti ana gil di hitam. Chom beh na ana lha ji. Imudoh phat le kilhap lhah pi kit na hita chu kibol phat pi kit ji. Kanu chunga vang hin kakipah e. Ama jong kum le lha lhingsetna Pathen in akoi a. Jan nilhah ngel ngel jong chun Pathen koma katao e. Pathen koma katao pou pou le. Pathen, kanu hi chikal val in genthei sah beh ahi. Kei jong ahina bangin kachat fel jou tapoi kati jin Pathen koma katao. Hiche ho jouse Pathen in eisanpeh jin jong Pathen kathangvah kit in. Angailu lou koimacha umpon, khosung veng sunga jong, atu acha, u le nao jousen jong ave soh kei, atoupi soh kei. Ahung ve lou jong koima umpon. Tuni lha, tunia, kanu chunga thilpha bol ho jouse jong Pathen in ajat jat na leu hen. Tunin tamtah sei ding kanei jin, hijongle alou thei lou cha cha kahin sei ahi. Tunin Motbung dunga loi le gol ahin, chate ho ahin, loi le gol ho ahin, koi koi na ding u kamu le, kanu thi lam sumil leuvin nachung uva kakipah in ahi. Tunin nangho pi hung hih leu chun thilo kichang lou ding ahin. Mi hijat pin, nei hung opi uva, nei hung lhahpi ho, kagel a ahile, kakipah in. Kalhasetna jong tamtah amang in. Kanu jong lungdam in tin. Ama jong hin, akah le agolnu a einei a, akah le amou tahpen a einei a, akah le agolpa a einei ahitai. Hiti hin, cheng khat tou a sei ngailou behseh phat le, cheng khat tou a hamkhel inei jongle, Lalboi ahin, Minthang ahin, neh jou ding eigot ji lhon ahi. Lalboi deh deh khun, seilou ding nasei e, ahilou ding khat nasei ji e, ati ji e. Kakinah lou deh deh ji. Ama hi sei ngailou chu um thim theilou. Um thim mong mong lou hi. Jan hi jan a jong chu akeng lou ho kidom lha a, ikhut na hita ho kiphongdoh a, kitousah a chu phat le, kipom lha kit na chungpi a kitousah ahi. Ahi chu chu iti ana kitho mong mong a, iti ana kiche mong mong a, ka room sung uva khu ana kichem ahi. Chapang abong a toi ho tabang a khu toi a. Ana kichem, basket na hi. Ama chunga manchah dinga ponse halhal tamtah kakoi ho chu, tapat na thethang a ana kichem. Phal hing in ti, hoi kati le. Jalou kakisah kit le. Phal hing in ti kit le, hoi kati kit le. Ahi chu phat chun, kaga thim den le, ana kichem le. Vo, dam asa hita ho katin, kakithou loi chelin. Kasemtup loi chelin, alupna kalupsah kit in. Hita chu genthei tah a kahin lhon ahi tabou vin hi. Tunia athi hi ama jong avangpha in, kei jong kakipah e, Pathen kathangvah e. Seikhel, seival um le Pathen in eingaidam tahen, kakipah e, chan chu tan. Kei jong phat chomcha kahoulim nom in. Amasapen in kanu ngailu a hung kikhom. Adeh in kanu nungsanga kapute ho, kapite ho. Jana kahin pe masang e. Ating le, tunia kimkim puai panpi ding. Pasal pu in, houbung lhacha ho chunga kipa thu kahin sei e. Tuni nikho a hi, buffer zone a hi. Duty post thum kihon be e, duty post thum chu Motbung khat, Kholep khat, Pamol khat kachu, asim ding ahi. Ken mi kapo a, amun a gari, dilanga kakitol uva, Kholep mo e. Amun kaga lhun chan ule, phone in kibol in nanu abei tai ti, kei kalunghang in e. Kati chu kati kanu hi aphat jeh ahi, kati lai. Kanu hi athi phat ni, en le jo, pung 6 a pat a pung 8 kikah thi hen lang, jan kho van chu le ti, alunga kana gel gel jing ahi. Vaiham changa, bu le dai toh, athi chu kalunghang in. Hiche chu, lhamo sa thu a kaga sei thu ho. Kahom tho a kaga sei ho. Kanu hi, avangsetna len pen tah chu, ken, kaneo lai kanu koma kasen u. Kapute, kapite, koma khat bei cheu te kati lam mai, gari chung thei, gari chung tou thei lou e. Kei jong kavangset in, ama jong avangset in. Atu acha kavangset nau khat e, ama gari chung tou thei lou e. Kanu hi, kakipana len pen tah chu kapite, kapute ho. Kanu kachan khau hi, kavang u pha ni. Tingtan. Kanu hi, koi tabang khat hi, nang hi le. Keiho hi, ju kaso diam, va kaso diam, kei lou hi. Kei chun pute ho, pite ho, nu vang hi. Tunin kapite, kapute ho, chunga kipa thu kahin sei e. Nangho jal lai tuna hi. Mi dan dan a kium ahi. Hijeh in kapite kapute ho kasumil poi ahi. Tunin ahinkho hing, ahinkho sautah ahin jon in, keiin kagel lai, mami chun kaloi toh kache lhon ahin. Katoh lhon a kahe le. Katoh popo le, ayang, kum salam bol ti. Katoh la kit na kahe le, kaloinu kou kit, hoilam nu salam bol ti. Nilhum a chu chu jeng in e. Tin, kakipah le, damsel a bei kinei ding. Nat hahsa tah. Nat na len tah ni lo a che in. Tin kakipah e. Tuna, hui le hu kakithu hui ta na nung jong hi, kanu hi, mu mi lo hi chu. Dalbung te husa, in kite chan lo ya hi. Hui le hu ta kithu e. Amai mu mi lo hi. In kite chan lo hi. Ya hi. Tunai hui la nga hi. Aji um ahi, chu he lo, he ho. Kakipah le jing in, tuni kanu hi, tuna chang khat chang ni kisei lou vai le. Ama jong, piti da, kikinu mu to ta lou ding ahi jeh chu, chomcha kahung houlim ahin, thi kit louna muna che ding ahitan. Kanu hi, hijeh chun amang damsel in tin, hijeh in dap le hen lang, hahsa le hen lang hijongle, tunia kanu ngailu a hung kikhom. Kapi kapute ho, u le nao nabonchauva, kipa thu kahin sei e, chan chu tante kahoulimna, kakipah e. Tuam le jing in, Pathen lungset in Pathen jal in, atu acha kitem in ahile, hung tan bei se khau la ngaidam ni hat lou va le hen. Lungchim boi thei hin, amasapen in, hitobang Pathen in eipensah uva, thi thei kinei te in Pathen kathangvah e. Thi thei lou ding chu khoh pen ahin, ithi thei Pathen thangvahna joh ahi. Tunia amasapen a, Pakai lhachapu le tohkhompi ho jouse, Minister pa hin, conductor pa hin, tengle kapute ho jouse, kanu nungsang jouse hin, Keima nupate ho jouse hin, ka u ka nao ka sopi ka sanggam, ka nudol ka padol ka tudol ka chadol, ka nidol ka gangdol, kei la kanga agamla anaiya Christa houbung adeh a, houbung mite ho, Central Church, minu mipa ho jouse, ka ngaito le ka kipana pen chu. Mi ngai kimai le, Doctor of Lunthang chanu ahin, ning nei hi ngai le, kei le ka naote Khailet chanu ahi. Ning le lam kiti teng le, ka sopipa Khaimang chanu ahi. Ning thakim kiti teng le, ka u apa pen le Thangcha ahi. Ning nei lam ahi le, ka u cha mama ni ahi. Ama chanu mama hin, teng le, ning hoi chan ti teng le, ka naopa Nolam chanu ahi, ning Chamkim, ka naopa Lamlet chanu ahi. Amin lou hi numei get ka nei uve. Tu hi lam a bonchan adam jing nalai uve. Chu ka phondoh nom ahin, tuna ka seinom pen chu le uvin, abul lam a ngai hoi in, an phakao don in, acha nei ka sei thei poi. Ka nu nei lungsetna hi, keini kikah hi, seileng atum be in lengdoh khan tin ngei pon tin na. Ahivangin channel khat chu hile, ka nu hin, acha pasal nga le gup mo la, genthei a thu khompi sot pen chu ka ni kha dan e. Tia chu in sun lou ahin, tia sei le koi thei hena. Ani ti tan tin, tia chu ka hin min pha hin. Hichun ka lungset lheh jingin, hichan gei chu ka gel dan tin kal jong kei jong, ipi ham, pasal ti jong le, avel a ka kit lou dinga kana ka, hai ta ka nu, kana lha kana ka he. Hichu kum thum kum li a tana hu he na ta nga, ti kiloi khompi sot pen ti nu hin na. So, ti kigel bou hichun, ka phat na ja kana ka he. Ahivang jina tha ka ka tang ka ka ta lou de na. Hichu hin ka ngaito le, ani na ka seinom chu, aphat chat kihe tapon, 85 ha, 86 ham, Mongpi janga, Hoipi Thum ni lou, Hoipi Ningpi, Crusade na na jao ven na. Na jao na chu nasatah a na pengthah ni, pengthah na ti ta na nei je. Hiche masanga chu, ka nu Neikhonem, ale, ka nu Lhailhing kiti, ale ka nu keinu ho loi chun. Galna, hiti ta ho kijil uva, ache mu khu. Alhut ilhum lhut khu a jeng u, dumu min tho lou, malu maya dumu lou kicho uva, gal pum hiti ta khu galna kijil uva, cheng gal chu dumu na che mu he. Angaito le, apengthah ni nikho pansa a, tuni thina a hi, dum chu mun khat jong, beri jong kam khat jong kep talou hi. Pengthah lou hile, kum 95 pha hi, 70 pha lou. Adih tah kasei ngam chu. Kanu hi pengthah na dih tah pengthah lou hile, kum 70 pha lou le hi. Tuna 95 pha chu. Bible a, hinkho sotna hi hinkho adih tah kinana le, hinkho sot lou pe ti chu na. Thuhil pa tam, he ka thiam khen ka puin, ka wa mi tam na. Min hinkho sot ding hi hinkho dih tah mang ho chu, a hinkho ya ta sen ko lo, so he chu. Pengthah na dih tah nei in kum 90 va le nei. Sima ngaito le, a pengthah na dih hi ama jong, a su chat ki dih dih ki ne va ka se he. Ka kipah lheh jengin hung bi te jouse. Kei noiya changseh jong hin asei nam tamtah lungja ding ka gingmo in, jongle isei nom le sei kei ma vang, tamtah sa sei ding hi, hijeh chun tuna kasei nom te chu, kanu hin, kanu chu kin na lentah kanei je, ahi chu, mi ngailu hin, mi kitah hin, pengthah kitah nei hin, atin le, agel khat chu lungkhel talou ahi. Hita chu, ipi ham, numei hinkho, langkhat numei hinkho chu ana nai. Ahivangin, numei mong mong chu hi lungthim vang. Aphat lang numei phat mong mong apha chu. Ama hi, numei phat mong mong apha hi. Langkhat na sei na, langkhat na sei sa. Neo chu hel ka sei poi a, langkhat neo sei ka sei poi, ahi kipon ma. Hita gilchan a dinga, ahina bang tah thing ama mi, thing ama hing ho ahi ti. Kanu chunga, thasei na kape e. Hijeh chun, tuni chan geiya hinkho neiya, tengle, hahsa mong mong pi kilham. Genthei natna, genthei sang lou lou a peng peng a thi ahipoi. Kei jong mo tah pen a sei tan, hatna mong mong thu ahipoi. Janhi hin kei jong hin, sadang a kului a, ka geh jin ahile. Kanu toh kahi jeh in, atamjo ahi. Ajang a jeng chun in houvin. Minthang nun in panin. Nakalton kit tai mo, he kan la kom kit tai kanu adon ba. Aka chu le, na ta bu lo pen nu mu ki mu ta pin na. Minthang nu ya. Nu mu man ta, na chi to ta le. Nu mu man no ma ka bu em pa nu tan kai mu ne ya tin. In ha mo nu. Ai chu, nu tan kai mu su ke ne. Ai ba pi ka chu hi si ta lo em na. Angai to le. Tama na sao jong le, angaito le tuna hi. Adang ho hi ipi ti ham. Iti khona kipit na, kipit na, ngol kihai sao sao. Ikin tong a kijam mang do kei jin. Tuna ka ngaito la kipa da jin chu. Tunia, mi u na pen Minthang nu, ka u nu na. Na stan tuna kipa chu. Ipi jong ka lo hi ma tuna na. Pa ka kin he ka pang jin he. Ka chu keiho hi ka to nu nei to sa la. Na chi na chi to, na ko thi kibol to, na dam sung tia na. Ei ha ta bang hun ka yen na. Ama to ki cha khen. Hung khom ta hung lim pi, hung na tan pi, hung pi. A to khom pi mi a chi ko, a ba ki ko jin. He chu ama to to yin. To yin kan lom lo ten. Hichi thu ka hung ja. In phone chun kei ni lo. To ba kan da la kong hai la je man le. Angai to le tunin. La lam nen anu hin. Angai to le. Ga ba to se kin su ke na nga di su ke na ve. Ti jong le tunia hi. A thi pi, a ten pi chu. Ka u nu le, a tu nu su na. Angai to tunia hi. Amani chunga a te le. La lam teni nu chunga kipa thu kan sei le he. Amani a te ko kin ka sei na. Am pi ka sei nu la na jong le chu ka chu ka lo di jong le. La nia khat a ba khat to kan ti la na. Le kan nu chan chin jan kan nu pin tha lo le. Khom te ki khom bu ka ha lo di jo. Kai ni ko hi. Jo chi jo ki na ka. Ka pun le ja kan sei hen. Ki ka ngai kan nu te ka kipa e. Masan, kanu ngailu a kikhom, adih le pasal pa hin, mi kan bon ho hin, tin le, nupi te hin, nungah te hin, tin le, mun chom chom a, Saitu lhanga, Sapormeina lhanga, Motbung lhanga, hoilang lang jong le, angailu a kikhom jouse chunga, abonchau chunga, kipa thu kan sei ahi. Tin, tamtah sei tapong katin, ahinla. Kasei khamkham hi lungset tah in, kei hi sin i ve uvin lang, chunglam loi ve hi, ti katao lang khat ahi. Ken, tuna hi program gon hon. Insung mite houlim dinga number 2 chan gei peh uvin. Keihon li kahung lhing uvin. Ni kan khep be uvin. Chujong ngaidam kan thum kit e. Tin le, tuna, kanu chungchang a, thusim hi ken jong, achom lam ten kan sei nom ahi. Kaneo lai a pat a kanu hin, pho jong eipho sal kha pon, eilungset kum nung kei in, vo eivo kha pon, kanu hin mi pha ahi. Kanu aphatna, nasei soh kei uvin, tuna hung ding jousen, asei ngam lou. Asei nom lou, aphatna hi agil lai pa hi ken ka, alung lang teng le kan sei ding ahi. Hiche hin, hichun, kaloinu toh kahung kichen in, Minthang nu hin, ahung lhun a pat hin, henu, henu tia, apen nu banga abol ahile, atepi lungset dan dan chu. Anao chu khat hi, Sapormeina kon hung lai le, a u nu in, henu, henu, ati le, he u, eini nu nui lang am bu chu, koi e pa, ama henu, henu nati ham ti, kalungthim a kasung lou hi. Hiche a pat a Minthang nu jong hin, atepi hi, alungsetna sangtah alungset in, chuteng le, abana kasei nom khat chu le, kapa hin, kei eive ven. Kapa hin keini nupa hi kum thum hoitah in ve in. Keini lah a chun kaloinu alhengdoh kit in. Lenkhothang hi achom jang khai lap lap in, alhai le le in. Ima sene thei ahipoi, phalnu atin. Khatvei vei le, lunglut tah in kihoulimpi in. Ama hi natu, ama hi napu, ama nankho tin. Thusim, insung thusim jouse hi, u le tu kikah, insung a ngailutna thusim, kapa hin, Minthang nu koma aboncha ahet. Kei koma chun, nang hi, najang khai le, mata naching he ta, eidon lou e. Minthang nu koma thu jouse anon in. Atahbeh chun, Minthang nu hi, kapa chan atah khat chu kaloinu hin. Tuchan geiya hi ken, ama hi kakidoh ahi, kapa nasei keu jouse hi. Hijeh chun mi u nu, kicheh tah khat ahung chang in. Teng le, keini hung kichen a pat hin, kapa hin, Achapa le kamounu hi ngense thei ahitai tin kum thum jou a hi, ima jouse eile lhah peh a, einot khum lhon a, ken pasal po ding kapa aman, insung thisung jouse hi, Minthangnon apoh a, aban teng le kanu jong hin, kum thum kum li jou a pat na hi Minthangnon hi vet kit na, ama hi, kamounu hi, ima jouse ngense thei ahitai ti pat na, ama hi chapang bang a kisa a, nomtah a, lou kona, mele kibol a, ame bol ho chu akijoh kit na, adei dei kichohsah kit ahi. Kaloinu hi Minthangnu hin. Hichun, Minthangnu hin, alungset behseh na hile, achai chai na langa hin, kanu hi ahung lal pan hin, kingaina anei kit in. Anu dan a ngaito in. Apenna nu bong bong akingaina kit in. Tu chunga ahung lal jong hin, ajan sih le phalnu, phalnu au le phal ding ati in. Aimansah ji lou hi, angai behseh in. Angai, kaloinu jong hin, Minthangnu jong hin tabang chun, lunglut tah in alhaset lung be ding ajen in. Achai jen langa hi, lunglhaisel le, athehpi in. Khatvei le nanu hung tham to hi, tu to te, nang kibol uva kati in. Kapenna nu vang a hi, kaloinun abol chan gei chu kin, pasal kin kabol jou poi na, Minthangnu chu chan gei a hi, ajuni e, thengsel a, insunga hi midang khat hile, aga kilut na le lut na ngam lou lou, khop dinga tese chet mo ahi ta na. Ahivang thengsel a bol hi, janhi jong chun, mi aloi gol ho teng le tute chate hon ahung ve in, nomtah le kihoulim uvin, alai a tousah uvin, nang jong nahoi che che te akitoh toh uvin, ahile tuin kal chun, thumna ahin sei tauvin. Kachanu hin, hepa, he u te hon bu ne u, kin kapi bu hon bap nge tin, bu mama room langa hi um ahi. Ahile, henu, henu hung lou te, tu tahsan bu kine te, hung lou ta, hung kap a na kalai lut cheh u le, keiho chu bu kam khat ka bang le, hita chu ama chu, hita chu, atunu hin, la lam ana vet den a lungdong a, ahile, kalo, kalo, kalo le, ima thum lou, hai tapon, achaina chun, la lam in kachanun, amo, bu chu themkhat, ani doh nai le, chua chu, aso katham, lupsah tang chu kalupsah uve. Hiti dela chu kanu thi hi ne. Hichu kidang kasa in ting le, kangaito le, vangpha kasa le jing ni kanu thi. Ama jong aboi pon, kei jong kaboi pon, Pathen pan. Ani kho le lha kho atip ni, tuni jong ka, kum 9 le ni 15 a ten ahi. Ama jong boi lou den athin, kei jong eisuboi boi pon. Hichu kangaito le, Pathen thilgon hi, lunglhaisel le chang e ti hi, kakipana lenpen khat ni ahi. Chuteng le, athusim chu, tua hin, asao thum na hile, conductor pa hin, sao behseh e, thusim hi nahon, kivet tauvin ti dan jouse hin. Chua hi, kipah tah khat le, kidang tah khat chu, Seihule pa in hung houlim in, atute ho min lo ti chu, ahin sei nai le, hichu ken jong kahesoh nai, katapa hi, atam behseh in, hichua hi phen khat le keh lut ni hin, hichua atute ho jouse hi, amin kahin jih uva ahile, 38, mi 38 kihou le phen khat hung ve kit den a. Ahin sa chu, ahi, apu, atute ho hi, atute 12 hin, atuson 16 min a, agoma chu 38 ni. 38 chu katah be lhon le, phen khat doh kilou ria chu na, kitel lou ahitai. Hichan geiya chu, hiche kasei nom chai le, atu 38 min lo kiti hi, keiho lah a hathim inte kati hi. Atute ho na, hia chu tunia hi, kanu hi thi chang mong mong hi, ti hi, kahin seidoh nom in ahi. Hichun, kanu hi, amoute, achate, atute, pan thei cheh apang uvin. Adehsetna chu kaloinu, Minthangnu hin, kei mou ho chu ahile, anoi langa kei mou ahitan. Ama mou chu amasapen chu, hina jal a chu aman, phatecha lunglhaisel a, ahin jen a tuna hi, kilungset tah le kingailu tah a, kakikhen u ahi ti hi, kahet khel lou ahile, kajini hon a, kakichen hon a pat na hin, kanu in, kamounu dinga, Ajang a da ding asei ding kaja kha pon. Chule, kaloinun, anu jahda dinga, athu asei a, akinahna, ochang jeng kaja kha pon. Chuin Pathen kathangvah e. Chule, kingailutna, kilungsetna, kihomthona, insunga hin um dingin, adih dingin ka pute hon jong. Nikhat chu tua houlim pa pute la, Pu Chunglemang chun, kei ding kasang dong la kapu hin. Pu Chunglemang chu a upa hin um tapoi na. Ta, anaopa hin ta houlim pa chu na. Pu Chunglemang mathi ahi tai. Pu Ngamapao hin. Ani ha si hung jing jin, genthei tan gani hung jin. Ahile, nani nu jong tamin thi te, Ngamapao lungdong ho, lungdong be se kakitoh toh ne. Achu, ani ha si hung vilin. Hichu lungset soh kei uvin, teng le, kanu jong hi, asopi ho jouse teng le, anaote ho jouse, lungset soh kei uvin. Lungsetna changin, mipha ahi ne. Kanu aphatna hi, kanaote hon sei ngam pon tin, kun jong sei doh pon tin, kapa um tapon, kanu ni um tapon, hichun kin tuna hi, seidoh ngam lou khat, phatna jal pa hi kaseidoh nom e. India sunga dinga chamlhatna galsat dinga hung kipandoh, Mahatma Gandhi, Jawaharlal Nehru, Subhash Chandra Bose, mi thumna, pasal thumna gal ahin pat uva hi, amasapen a Mahatma Gandhi hi, chamna a hi, phatna galsat, phatna galsat ve ta, phatna gal ahin pat in, phatna chu, sei sei ti pon tia, aban ban hung che hin chang chu, sei lang, Independent Day lang seidoh ing katin, la kitao te. Achu Mahatma Gandhi hi, one nation a dinga mi phapen a kilhengdoh a, India a mipa, Father of the Nation na, title chang hi. Achu kanu athi ni le, Kanu hi athi ni le, aphatna title khat sei nge ti kigel na hi. India Father of the Nation achan banga hi kanu athi ni le, minu lolhing, Mother of the Family ti khat hi title pe nge ti hi. Kalungthim a kana gel jing khat chu kasei na ahi. Ipi jeh inem tia ahile, leiset chunga seipong katin Kuki ho lah a hi kanu tobang um dam, umlou dam ti khat hi tunia kaphondoh nom khat ahi. Keiho hi dihta sei ding, nu ni nei kahi uve na, eihon heu te. Nupi khat, cha le nao tamtah anei a, ajipan ji anei a, athi jeng geiya lunghang lou pe, Kuki ho lah a nupi um ding um hih dam na. Kasei nom khat ahi. Ason dinga hung khat, ajipan numei khat akipui a, akipuina pat athi ding a lunghang lou be, housi lou be, Kuki ho lah a um ding um hih dam na. Thengtah kasei, umlou ding, kanu lunghang lou be. Kidang kasa ahi. Hichun keiho jong chapang behseh tapon, kapa hin kanu neo ding chu ahin kipui tan. Hitichun mun chom a cheng tai, ahin khum bul a cheng tai. Ahile, ken kanaote koma kaseidoh lou, mi koma kaseidoh lou, tunia kasei banga kichaina a chu kasei nom khat chu, kanu le kapa hi, alum lhonin, kapan ta sei, Domni, lunghang hih bel pu chu in, kin kita kanei hi lunghang hih bel lungset pen, ipi nam tile, kapa, kei kapu chu Chungkhai hin na, Simunnom, Simunnom ati hi, Chungkhai Munnom kasah u hin na, kapa, kapu chu, Kan pute koma kathi ni jongle, athipa tholou a doh ding nati diu ahi. Kajao lou le machai thei lou ve dan. Kichi hen nang le, athipa chu dong vo, kahe hi ve nati da lai diu ahi. Kati ji e. Hichun, kathusei hi, kan jom kit ding ahi. Hichu kanu phatna hi na. Min aseidoh theilou, kaseidoh u ti pa chu. Hia thama kan sei tan na. Hichun kapan ta sei. Amani kithim houna kaja hi. Domni, lunghang hih in tuchung kathilbol hi. Nang, Nang sunga hi pasal sagi peng jou lou ding. Numei hi kanei be le pasal sagi kalhit ding. Kapa, apa chu kakei dinga kapu hin na. Kapu chu pasal sagi hiuva, abona thil keiya, amimo penpa hingdoh ahi. Hichu kabou jeng na jeh chu kapa jagat kilen na dinga hi, jitha kanei hi pasal sagi kalhit le, kapa alha lungdam ding, lunghang hen ti chu, kapan chi asei nia pat a kanu lunghang lou pi. Ataban pasal sagi kahing uvin ne. Hichun kanu hi aphat behseh jeh hin, ka insunga lunghang ding kapu tia lunghang sah lou e. Kapa jitha nei chu ngai na. Kidang khat e. Hichun kapu tia jong lunghang poi, imacha sei poi. Tale, kanu neo sunga peng chate u hi chu kanun asunga peng bong hi asoh kei in, kacheng khom uvin. Anu jong sumil lou, khop seh na e, kanaoten agel ahi. Kanu phatna chu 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 hi ahi na. Achu kanu phatna nasei sei uvin. Hichan geiya chu minu pha nahi ahi. Kidang kasa ahi, kin kagel ahi. Khat khat lai ahi. Pathen in pasal jitha nei ji kom ho hi, i Bible a um pon, adei poi. Ahile tunin, kanu lunghang lou ve am hi, Pathen pan, kanu ding ipi asei lou, ipi agel dam. Kei le kei le bichar kakibol e, iti tah sei ding. Pathen adei lou chu, kapan abol kha a, kanun alunghang lou chu, Pathen pan, kanu chun ipi gel dam ti chan gei chu kagel e. Chan geiya chu kanu pha ahi. Tuni chan geiya chu kanu phatna isei seiu. Hichu chu ahi. Hichu aphai tia kasei pon. Ahivanga chu kanu phatna jal a chu, insunga hi nu ni neite hi koimachan hetdoh lou ahi. Kanaote jong sen kingaina u na. Anu sumil lou ahi. A u nu in alungset uva, kanun lungset le, tunia kanu neo chate ho jouse, nu neo kati thei lou ahi. Kanaote jong chu, kei sunga, kanu sunga peng sanga la, ucha banga kakigel uva, tuna chan geiya kachen koma, kakingailut pau hin, kanu phatna jal hi. Hiche mi insung danga um ding katahsan behseh poi, ati tah sei dingin. Hichea Pathen in neo neo a phatthei boh e tia hi kalungthima kangaito kha nene. Hichu kaga sei. Hichun, kanu chunga phatna ho hi isei sei uva le, hichan geiya chu kanu ana pha ahi ti hi kin kaga sei lou chun, kapa in pasal sagi kalhin in, kapa chun thi jongle, alha lungdam tante tia hi, kapa hi lungdam ahi. Hichu kanu le kapa kihouna. Tuni ka kaseidoh lou, kajinu koma kaseidoh kha lou, tuna kaseidoh ahi. Hichu ahin he. Hichun kapu thusim a cha kasei kit leng, sao behseh kit e. Nangho nangainom diu ahivangin sao behseh kit. Seida tang kate. Hichu hin tin, tuni nikho hin kangaito le, kanu hi lunglhaisel a thi ahi. Tengle, kanu nasei kit khat chu ahile, napa jong nahin kosa in, kathi ni tengle, ivui a hung ho, eingailou hung ho, enkong, enneh nabol teitei ding, ti kanu eivailhah khat ahi. Hichun tuni hung thi a le, tun kal hung thi a le, phat kavet na ahile, anjo a seu le pa sei bangin, janlhah thi hen nang, kol in kang kihoulim lim le, phat um ding. Tun kal a, kum ko a thi a, tuna imosi bol teitei ding. Hiche jal hin, gangchal a kalungthim hi, hilang ana chu, kanu nasei bol lou kha ta, enkong bol teitei ding a, kakigel lha le. Hiche lam chu kalungthim boi behseh in, athin jong kageldoh tapon. Lungmong tah a kahung tou ahile, kahin geldoh in. Kalung haldoh nana ahi. Hiche. Achu, athi a kageldoh lou hi, hichu kalunggim behseh na. Tun kal a na. Hichu jouse kanu thusim jong chu, enkong kasim teitei ding. Jing le thal le bol ti ho kin kala pon. Boi leng la nu khua na. Chu jouse bol chai le katin. Hichun tunin, pute ho jong anbol in, kei ho jong kabol in, hichun lungset tah in, tuni teng le, ikhat lam teng le, an gam khat cha cha jong le, kanu ngailutna jal a, i sokhom ding ti chu, ka nuhna tep jeh a chu ka bol ahi. Hichun, hichan chu hin tin, sei bang in, hichu hin tin, ka nu phatna thusim hin tha pal leng, ka mo sei cha jou lou ding ahi. Hichu important lai lai na. A kho lai lai kan sei hi. Letthang in te anu thina a phatna sei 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 in. Hichan gei a pham ti chu, kei sei a kona hi na. Ni het chin sa diu hi. Hitobang minu hi. Midang um ponte ti hi, kei kigel lha hi, apha ham sei vang kahe poi. Hichu ahin, hichun Pathen pan, ama koma ipi aseipi dem vang chu, kei le kei kalunggim ji ahi. Hichan chun tin, hichun, ipi jongle tuni kho a, kanu thi nia, ei ngailu ei lungset ho hi, tuni chan gel, nachung uva, thupha chan din, lunglung tah a natou jeh in nachung uva, kipa thu kasei in, Teng le, sei bang in, keiho nu chu sei ahipon, kho le veng kan sem uvin, kho le veng a, atu tia sa tia jousen jong, hepi henu ati uva, angailut soh kei uvin, tuna eidalhah ahitan, kei hi kasei bang in kalunggim in, thil tamtah, kalunggim ahile, tua chu choma katou le, kanu hung thi kan geldoh, kalung soh e. Tun kal kalunggim behseh. Ahi piang le, kanu hi mi vangpha ahi. Keiho jong khatcha ei lusu lunggim lou beh. Ama jong boi lou ba thi ahi. Hitobanga lungnom tah thi hi mi hah kit ding ahi. Tun kal chu atem chu kamu in na. Keiho lai na ding na jong chu umlou beh. Mi akisa, akisa a, apen pen a, akithin thin a, kidou jou lou hin. Kachanu hin, bu amap jou a, amap pen a thi a katiu le. Hita um a, achaina a bu themkhat amap pa hung doh seh, seh chu in, adang jou a mi ase kacham lou beh. Ni lupsah tauvin, ati ding seh seh bu an, ham thei le. Ahivang kalupsah u le. Hai ta chu ti, ti, ti de le. Ya kavai kangaito le. Kanu thi hi, athi vangphat dan dan. Achate, amoute, tute jouse eilungset soh kei uvin. Tunin, Pathen pan einkho, ateppi chu tuin kal pung ko makhai vel a chu, ateppi na alhin ta chu, mo juh ma li e. Tuin kal chun, tulai hi, ama hi, mi pon tho behseh a, chek, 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 min thang nun jong. An sei tan, um thim thei lou a chu, acha po pong le, aluchang po jou lou tan, nilhah khat ni, sun nilhah lang hin, Minthang nu hin, nanu nave o chomkhat atin, akoma na katoh kei le, touna katousah le, kinung ngai in, akinung ngai a thu lou ding kadou kit nai le, aphalal le lai, tulai pum athai kathai le, Aluchang an lep lou ahi. Hichan geiya chu um ahi. Chan geiya mi pon tho ahi. Hijongle chao chu akichai tan tunin akipah lheh jenge. Tuni kon kanu athi le, amchan dan le, ama hung boi lou, kei hung boi lou, Pathen pan ahinkho atepna alhin hi kaven ahile, Pathen kathangvah jo ahi. Hichun, jingthang thailang vang hon, tuja ni kahin bol talou ding. Achaina kasei nom tai le, kachapa le kamounu in, building thupi tah khat asal lhon in. Ahile, che in song kisa hi, lhani le thum thum lou, kum thum kum li che hichun. Ahivangin, kei koma sei lhon pon kachapa le kamounu in. Api vet lhon ahile, kum sot talou ding hichun, kapi hi ka insahna a, acheng in athi nai tin ding ahi, hung kakihouto pouve. Dan noi lou room phan hoitah tah a sem chai vet uva, chua chu kakichon lun. Pastor pa kakouvin, keiho, tehse ho sang hi, chua permanent a kachen diu ahitai. Taona nei neipi, taona neipi a. Kachen u hi, tuna hi, kachapa le kamounu jong, kapi. Kapi ka insahna a, acheng in, athi nai ti amani jong kipah inte ti kaphondoh e. Hijong kei jong kakipah ahi. Hichan chunga tange, seikhel seiva um le, kingaidam ute. Tiang le, achainan, achate, moute, tute na, mouten, Pathen vahchoina la khat kalhan nom ve tin, Amaho chu phat kan pe e. Ngaijin kamau kakap sun nitinin. Pon loupi silin lengin phatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Ahoina seijou lou gam chu. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel ding um chu. Lungdei lhatdamte lenna mun. Lhung theilou ka dipdap melhamdampu. Neisil thengin lhagaovin nei puijin. Lal nunnem gam hoi chu ka ngai ngei jin. Program a kigong jong hilou, ka kihom a kigong jong hilou, tunia headman le hila kanu in dalha, ei dalha u le. Na phat man tamtah ho nan dalha uva, tunia insung mi lunghemna ho, nei hung lunghempi jiuvin, amasapen tah in, tunia hung kikhom jouse, nachung cheh uva Pakai Jesu Christa minin salam kahin bol in ahi. Tua kadin hi Khotol haosa ho thalhenga hung ding kahin. Tuni hin hithei hen lang ka upa joi le, mi upa hina dingin, vahin kei din da lang pha di danin. Ahijongle, tohkhompi ho, asei thei a kilom ho khat le nin phat aumlou jeh uva chu kei hung ding kahin. Amasapen in, Tunia ka subject na ka lut masangin, hilai kho hung kisahna pat a, keu dinga, kei hi ju mason sei tauvin, ka pate ho thu mai hi in. Mi ni hi hilai kho kisah masang a thi tan, kei pa hi hilai kho kisahna hin, hilai kho mun a hin athi in. Chule ka nu mong mong tuna thi nu ta hin, hilai kho a hung valut ka hiuvin. Hichun thusim sei ding le sei ding tamtah aumin. Keima personal hina ka sei nom khat chu, ka nu hi ka u, kei pa a upa jinu ahi. Ahivang ka neo lai a hi, kei hin ama noi kana sem a, hinkho ana mang a, hinkho mang kha jong kahi. Ti chu ka seidoh nom in, i sei bang uvin tuin ka nu hung thi a ka geldoh khat chu, hilai kho sunga hin, kei pa thi hin, hilai kho hung kichen a, pate thum lah a masapen ahi jeh hin, ka pa hi hilai kho sunga hin ka vui in, ka vui uvin, ka u toh kikeu toh in. Tuin ka hung chu ka upa hin, themkhat thu sei ding le kei chun ka lunggel a hi, agam a ho um hi jongle, kho sunga hi kivui bep pha dem ti khong kana gel in, hijongle, hoi a kivui jongle, mithi kivui chu nen kipeina tabang ahi bouve. Hoitah a ka gel a ka hile, keu insunga dinga, tuna ka nu thi hi, khang khat kichaina hitan, lunghel amin, chapang kihi jongle, tua lai kho a hi, hijeh a houlim ka upa le kei le Khaithang henna cheng kai tauve. Lunghel ame ti jong chu ka seidoh nom in, i sei bang uvin hiche chu phat chomcha khat mi insung mipa, achate hin kana haicha khat, sei chomcha, asei nung uva chu kan sei thu ahi bouve. Tua kahung dindohna subject chu ahile, khotol haosa ho phat akiti. Hilai kho hi ama seithem lou hihen lang, ana tong ima thu la ha hen hijongle, ka inpinu, ka nu, ka pi u, haosapi kiti chu ama hi ahin. Tehse hon, tehse ho hi gaodal ahi ti jong ana sei uvin, tunia hi. Akhang ahung che, ahung che ahile, ahen ho ahung thi thi le, keiho henna chu kahung chen u le, keiho jong chu athi vah ding ti tabang kha gaodal a kana nei u ahin ama hi. Sei bang uvin tunin ama um tapon, mo lheh jengin. Chule, ka nu koma ka sei nom chu, i chen khom sung uva hin, na chate jong nangma lungdei lou a, thilbol dong tamtah kam diu ahin, na tute jong kam diu ahi. Jongle, tunin nang jethei hijongle chun, i chen khom sung uva, ka neo uva pat a tuni chan geiya, na chung uva, nangma chunga kana sei khel u, ka bol khel u le, nei ngaidam uvin, tia jong chu khopi thalheng a ka thum ahi nahi. Tamtah sei ding aumpon, thi ni le hin, iti kisei jongle, aphachom ni jong aumpon, thusim jong sei ding tamtah jong kahepon ahi. Hijeh chun, khotol haosa ho, na chate hijongle veng, lai kho hi, kho neocha kahiuvin. Hijongle, ka upa haosan pangin, kei secretary ka pangin, ka naote ho toh hitia, ka tute ho toh, kho a hi ka po uva authority member mi nga kahiuvin. Tuni in ka ngailu uvin ka jauve. Nangin jong achesa ka pate ho, in, mulemsa ho, chaina pena, mi u nu nahina a, hinkho khum kha pena napan jong hi, Pathen in ilungset nau ahi ti jong ka seidoh nom in, chule thuchih khat na hitin kasei, ka pu Chungkhai chun, tute chate ho, pha poupou vin, phat kal a pha aumpoi kiti. Aman thuchih khat asei in ka pu pau hin. Hiche thuchih asei hi, hiche ka nu hin alolhin in, kipa amin, kiha sei le, eima kipet sei toh kibong ding ahi, hijongle. Tunia ama phatna jal a hi, keiho, hiche mun nom a cheng ho hi, ka vangpha uvin, ka dam lang ka dam thei uvin, koima jal lou, thilha sanga jal lou uvin, lung jong ka kilungset uvin, ngai jong ka kingailu uve. Ka upa in, mi upa hina, haosa khat hina in, genthei san aso in, Pathen lungset in pasal phat phat ka um uvin keihon jong, Achang cheh a kabol thei lou jeh u chun tuni in nanga kona hung kikhai lha, natu, nachate jousen jong, sum le pai katohkhom uvin, nang ngailutna jal in tunin nalung chunga hin keihon jong thisan khat kasoh uve. Nang dingin phachom te hijongle, hiche kibol ho hi, hunung tengle, nanungsanga napi, na u nanao, keiho dinga kapu kapite hon jong, Simon noma cheng, ininu, isopinu chu, achate atuten angailut nauve ti jong, tunia pute hon jong, neina hetpi diuvin jong, nangho jong temna kahin nei ahi. Seiding tamtah um jongle, phat in atoh tapon, ave, achaina pen a kasei nom chu, thivui kiti hi, thivui na tamtah iti ding thivui ahin. Phat hi iman khel uva ahile, thi hung kivui tengle, mi hung lhom kha ding aum in ahile, phamo kasai. Lungset tah in authority member katohkhompi ho khat le ni, nam uva ahile, pon chu hin choi in lang, hiche khu uva ahile, tunia keiho pa chu kichai ding ahin tin, insung mi langa subject na sei lang, tamtah kaseidoh ding aumin, hijongle, authority subject na kasei jeh a chu insung thusim phat khat kahin sei kha thu ahi bouve, seikhel ma le Pathen min in kingaidam ute. Tuni Pathen program hi, ahi jeh a ihet lou u ahin. Ipinu, inu, Pathen in program agonpeh ho, nikho tah a, insung mite in, area kiloikhom dol a, houlimna phat program eipeh jeh uvin amasa in, insung mite le khosung mite jouse chunga kipa thu kahin phong in ahi. Ajeh chu mihem program ahipon, Pathen program jong hi tamtah um jongle, Pathen program kiti hi pen nikho le thi nikho ahi bouve. Adang ho hi mihem program ahi, ti hi keima lah dan ahi. Pen nikho le thi nikho hi kihelou chu. Amihem hina lha 10, anu le apa vanga chu apen ding nikho chet chu, apung time chet chu kihelou chu. Hijeh chun Pathen program hin pen nikho le thi nikho hi. Tunin, ipinu, phatna le hoina ho, lolhinna ho, seiding ho jousen, nahin seisoh kei tauvin. Tunia kin hilam chu hin mo tapong kating, kei subject jat chom jep ding ahin. Tunia ipinu Pathen program lhinna nikho a hung kikhom jouse, khosa kholanga hihen lang, Sapormeina area sung hihen lang, area hop lou hijongle, ahung jouse chunga kipana jal in area president Thalheng in salam kahin bol in ahi. Abanin, hitobang area kiloikhomna kiti hi, tunin kaga gel in, program a chu chaina pen a kapan le, kanga lel kei vangin, abol kha ve kati e. In kinga lel kei jongle, ipi ham tile area kiti hi, Sapormeina area helou nam diu ahin, gamnom a kipat, Kopu lai kha gei, avai langa gasei dingin, adung langa dingin, Guna pat, chunglang Kopu gei ti tau tin, hiche sunga kho cheng u le nao, ahao hihen lang, vai hihen lang, hijongle, genthei ni, kipa ni, hahsat ni a, kivilto ding le, kiphohto ding le, kihilto dinga chengkhom ihi jeh uvin, hilai sunga haosa hihen lang, khomi hihen lang, ahao avai hijongle, hiche hop sunga, tunia thi nikho hijongle, Pathen program nikho ahi jeh in, achaina a kapan hi, apha iti chu kahin phondoh nom kit ahi. Hichu keima in, area kamopoh dol le, president kahi dol a, tohkhompi ho kana nei lah jong hin. Tunia hilai, in neipa haosapu, Pu Letthang hi. Finance Secretary, Treasurer ahin. Area sunga boina hahsatna hihen lang, gal thu tol thu hihen lang, sum le pai thu hijongle, thil jouse ama khutna hi mopoh dola kingam ahi nahi. Hiche jong chu ga het u pha in, area ngailu ahin, area khosa ahin, haosa chingtah ahi ti jong chu kaga phongdoh nom in ahi. Hichu area i kiloikhom dol uva, hichan chun area president hina kahin sei ding dol khat chu hin sei inge kati. Custom dola themcha khat thi nikho a hin kasei nom um in. Ipi jeh ham tia ahile, min iman igel hijongle, inam sung uva le, Thadou Kuki ho lah ding dia chu, ichonnau custom hi aphat jongle, aphai ta in phat sei loi, phat mo jongle, ipi a phalou ham ta hin phoh loi adimin. Ahinla tamtah sei ponge, thi nikho a pa kaga sei nom thu bou ahi nai. Thi nikho a hi ipute ipate, pute pate khanglai in, mihem athi tengle, sanglai a tun loi aumin, ana lupsah loi aumin, ahinla, tu le be ho, ju pu thei dinga, ju ben thei dinga lom hon, lunglai langa tung uvin. Achep kham nom nom in aga chep kham uva. Hichu kulai hon, tute hon kulai a, bete hon vaihop vang chun, hiche kah lah sunga chu, ju chep mama thah u ahi nahi. Eiho banga lasa phat, lenkhom bol phat umlou ahi nai. Hichea chun, pute pate khanglai chun, tuni in kipa um le, ipi nu ngailu a, present ahilou a, reception hin bol, ahilou le pon, tum pon hin peo. Jouse chunga jong kipa thu kahin phongin. Ahinla, inam sunga Christian hung hi jeh u ham khat na ichonnau hi ipi ti ham tia ihin doh nauva themcha khat gamtin kasei nom, kaga hilchen nom khat chu aumin ahi. Ga gel khel pou tin. Tulai a igal sung uva hin, volunteer ho ti ding, kum 65 kalhing tai ti pan, lamlen ajop petna, kaltu ja kipuna, lampam a dingdoh a, keima hi kum 60 kaval vanga volunteer la kakipe doh ahin, kathi ni le kajinun, kathi ni le kajinun, katupu na in chen kisem be ti chu, kageldoh ve pon doh. Iga gel ahile, aphatna langa ase a ilah jongle, aphatna a. Ahile, khat in aum e. Hiche a chu, ipi ham, iga sei nom chu. Pute pate khanglai in, asin sei jeng e ho pu lo. Pute pate khanglai in jong. Athipa, athinu, tom ding ho chu. Athipa dinga, apenna, apate ho. Pa thum peng am. Pa kaiya. Pa kaiya, apenpi numei ho. Tunin ga tekah leng. U Letthang penpi ho. Sese le. U Letthang chanu ho. Alou le apenpi pasal ho chanu ho sese. Le, pute hon. Athipa pute nusa hon. Atum diu ahi. Ahinla, hilai dinmun a chun. Pute jong chu, alomen suri mong mong, alomen le kipa mong mong in, pon khat toh acha jao te ahi. Alomen del, sakeng, keng ni pa chu, alomen del, pa chu pa, bol pa chu, tu pa na ma tai. Adang se ho chun, atum thei ahi, pon atum thei ahi, pute hin a. Ahinla atum lou jongle, aho lou ahi. Ahi, atesna chu alomen del kipa mong mong. Ye tu. Ye khen, thei diu a kan sei hi. Hiche chun, tute ho, tute adang dang ho hin. Tui u le thang chate ho hi, te ta. Te, tapa sa man ni. Ni ni kichoi thei, choi ni. Ani te, nahon, nahon ka tu. Ahinla, hiche tom jou lou chun, chini kichoi ti, un lai a chu, choi jou lou lou chu, choi jou pui ta ti wai wai. Chu, siki be na, makai be na, chiang na be na, choi na, chim sak ni. Chu chu, het het lou diu hin, ni ho hin, ni ho a to pa, volunteer pa ko a sei bangin. Tongpun hi, kaya la ka tu, ka ju ni ong ya cha ku na. A ti ti dan ka ti si. Ai la mi mo pi pi ni ong pi ke kin lo chu na. A min nu ho kipi ham. Ai lo ai a chan te ho kipi ham. Ai lo ai a tu te ho kipi ham bo chu. Tua yong hi. Ngailu da la pu nan te an ho te mo le. A chang di bu chang di ya na. Hiche a chang di ho chu atum di ti nai chu. Hiti ho hi het kan lou uvin, ken lun ka to ni. Sai pi ho mi a lom pen a hi, sang le lang a hi sa, nam dan chu, sang kha ni sa. Hi chu, hi ni a ya ni pastor nu. Mo pu lo lang chu, ka som ka pu pen a si, thi ngai. Ahile, hiche ho chu i ga vet na ahile, ju ya pun dinmun dan jong ka sei tan. Ahi tia le tunia mipi ho jouse, i ho hin i nam sung uva, adih pa ti bol uva ahile, mi jousen ahin jui thei ti ta chu. Ahi tia ahile, ngailu jal a, 500 to thei to a, 1000 to thei to a, 100 to thei to a ahile, lakh ni lakh thum i dol, i tu ro, i chu reception langa ko. Hiti ho tabang chu, Christian hi toh kilhon a, aphachom ding lam joh a chu, i bol uva phalon. Mi athi le, tumpun, mi athi le, tumpun, pute pate pao chang chu. Hiche chu i kimel chu a, mo bol bol pao hi, bol tapou te ti jong chu ka ga sei lou nom in. Society level a tum ding chu. Tunia, Sapormeina area president kahi na, area mina vang ka tum thei hi. Ahilou le women society mina vang tum thei hi. Ahilou le haosa mina jong hung a tum thei hi. VA mina jong hung a tum thei hi. Society mina chu tum mo na um poi. Ei, i custom chi chi piam te pute pate khang lai jong chu. Khu gamla tah tah na cheng uva. A khu hing pao thi ahile. A khu hing teu chu, a tum ding a lom ho chi a ka tum thu hi. Hiti tabang te hi jeh chun, chu hi hekhen teitei u te ti hi, ka ga sei nom in. Christian hi nau jal a, i sei jiuvin, Churachandpur lang ho i ho chauvin, i ho Thadou Kuki ho di di hin. I chanu khat, mi alho khel jong le, sang tah tah in custom val kikai ve ti ka ha sei pen hi. Christian hi le ala chu custom bep ma chu i lunghan jong i bol uva phalou ham, i bol a val a kibol diu ham. Ahi te le Christian hi nau khan ko i nei lou, i hin khom lou chu um lou pi chu mem ti ho ka sei jing kei jin. Abana, u le thang en sei dungjui in ka ga ve la lung nom e. I pute i pate uvin, mi hon mang, na ma mai thei ka hi. Ti hin ka sei jin. Christian sakhua a kiphal lou, van gam a suchat lou chu thil chu ahi. I pu i pa custom a vang chun. Kukite hi ji thah nei ti a, ji nei a kiphal e. Ka ti nom hi chu. Tahsa leiset mi na lai. U thi nau thi kive chu. U thi nau thi kive chu tun jong khoh tah khat sei kit nge. Ahile, hichu i bol teitei diu ahi ka tina chu ahipon. Pute pate ahin khen dan chu. Iti ahin khen ham tia ka ga sei na ahi bou. Ahile, u thi nau thi kive chu. Ahilou le, chan neilou ho jong chu. Min, na phat kilet kah in. Kikhen un in lang, achom chom toh kicheng in ti jong sei chu. Ahile tekah na chu, i chanu khat chu, kum 25 ahi ti chu. Ahilou le 15, 18, 19 ti chu, chanu khat nei ti chu. Ajipa thi ti chu. Na. Ahile hiche chu, mi phung changsa nei tai ta, hen hen a, hen lia, achaban phat le chun, da, Genthei tah in kho man ding chu ga gel leu chun. Hithei lou thu hi chu na. Hitia chu ut lai a chu ut thi nao thi vet ding hi kiti na jong lengdoh ahi ne. Ajeh chu, chapa gollhang an jong le, na upa jinu hi, ahilou le na naopa jinu hi, Pathen program in na sopipa thi tah jeh in, ama hi la ka ngailu uvin, ka lungset uvin, kikhenpi ding kinom pon. Na vet ding ahi tia an min ana vetsah hi chu. Aval khat jong ka sei leng. Tia kana chu kei chu ka ji um chu. Ka sopipa thi ta chu. Ka ji um jong le. Ka sopipa jinu chu ka vet ding ngai le. Ka jin jong anop ngai, insung mi jong anop ngai chu. Hiti ho tabang gel to det det lou a, thil imo bol bol pau hin, hinkho tamtah asucha ve. Custom jong i jui lou jeh hinkho asucha ve. Ti ho chu ka ga sei nom bou ahi. Te so khang la iti hung chi ham. Tua Christian hina iti chi ham. Ahitai le eiho custom hina chu ibola chu, te so hon kieng bol ho chu Christian hi u hao chu i kieng bol tei tei u ham. Man jong chu hoitah a gel lai le. Apen nikho a kipat na bu imop sese bu hi a bo, noi chepsa sese bu hi a, eiho vahsa lou pi chu Pathen in damna pia, Pathen in nu le pa kicheng na a sem chu, man lakh 2, lakh 3, lakh 4, lakh 5 neh ding lou pi chu. Lou man jong eiho neh ding lou pi chu. Adol dol chu kilom lom pute pate i dan van nei pau chun jui leu hen. Pathen in jong phatthei boh diu ahi. Tua vang hi, tu i chonna vang Pathen phatthei boh thei hi ve tau. Kei ka nop lou pi. Tua i thil natoh ho vang hi, Christian hi vang va Pathen phatthei boh thei na diu a, i chon lou piu. Hijeh chun, lai ho chu themcha ka ga sei nom hin, ahung sao jep tan, jong le, nei ngaidam uvin lang thil jouse. Abul a kipat na, hung kisei jouse, nukhah pen kahi jeh chun, pastor pa chu la chu mai tan. Ahoulim jouse chung hihen lang, insung mite chung hihen lang, hung kikhom jouse chunga, kipa thu kahin sei e. Keiho in, area tohkhompi nu khat, haosapi khat, te kum lhing le aphat lhinga Pathen in ateppi nikho lhing ahi tah jeh chun, ngailut vetsahna in hin tom uving kating, hin khu uving kating. Nukhah pen a kapan jeh uvin kahaosa chan khompi ho hi, masei u, maphat mathu mo tiuvin. Koi koi um u hitam, um gam lou hitam. Ahi jong le, um lou hi jong le. Kei le vice pa hin, vice pa pon hin choi hin tin, hin khu aning e. Hichu keiho phat achaina hitante. Thivuina program te ho lang ana chelut tau hitin, tuni in ngailut umtah le, insung lamdol, khosung lamdol, chule houbung lamdol a dinga jong it umtah Pi Domning Haokip, ama akum a sei dinga kum 95, aman eidalhah nau chunga hin, amasapen tah in adalhah insung mite hon ingailut nau isei ma bang uva, tunin houbung mipite ho jouse thalheng in jong angailu chengin tunia alungdamsa chunga ikapi nauva hin, tunin insung mite ho jouse a dinga it thei lom khat, ahilouva le pachat dinga lom khat, ngailutna chungnung pen, ngailutna nachansah nau chunga hin, akap le alunghem a insung mite jouse thalheng in ana chung cheh uva, houbung mipite ho thalheng in lunghempina kahin phongin ahi. Anina in tuni pinu hi adam lai hinkho ho, phat ho, thusim insung mi tamtah in ahung dingdoh ho jousen ihin sei tauvin. Ama hi houbung lamdol a sei dinga jong tunia hi Insung miten minu khat hina a, it um tah le ngailutna nei tah a nanei ma bang uvin, houbung a dinga jong it um tah minu lolhing tah khat ahi ti jong hi iga seidoh nom u ahi. Ahinkho thusim a hin ivet teng le tuni hin, insunga achapa lenpen ka Pu Letthang in minu lolhing title khat chu apen. Kipa um lheh jengin, thi nikho hijongle anu apa pachat theilou, ahiloule pachat dinga lomchang theilou mi aum da pon ahi. Tuni nikho a hi, anu thi nikho a aman houlim a, kanu hi minu lolhing tah ahi, tin ahomthona le angailutna ho chu, thi nikho hijongle title apeh ho chu kaga gel in ahile, kakipapi mama jenge ti hi kaga seidoh nom in ahi. Chule tuni hin, ama hinkho ahina hi, tamtah chu anatoh thilbol ho, a-itna ho chu insung mite hon ahin sei tauvin. Ahina laiya lekha jem a, amang lou dinga lekha jem a ahin jihlut u hi ipi ham ti tengle, mi thohhat tah, mi pontho tah, chule toh ding bou hol jing, chule agenthei hahsa ho chunga, aman kithopi ding ti chu ahi. Chule, mi jouse, achate jouse alungset soh kei e ti ho jong hi iga mu uvin. Hiche lai hin ama hina a, alekha jem a chun akijih na hinla ahin seidoh lou khat chu, aman adei pen hi sum 100 note ahi ti. Hiche hi adei dan hi ken jong proof kanei ahi ne. Kum thah chun adam momo jeh chun ka inneipi toh hepi ve a che te kati lhonin kaga che in ahile. Keinin jong achaina neh thei tuitui na kichon tin 500 kapen ahile. 100 hinam boi atin. 500 hi chu katile, 100 ham kitia 500 ham ati nalai. 100 adei dan chu tunia lekha jem a ahin jih dan u chun kaga seidoh kit nom in ahi. Tuni nikho hin phat jong ahung geisang lheh jeng tan, hitabang dinmun insunga ahung lhun na hin Bible chang khat mun ni kahin simdoh nom in, masapen tah in Corinth bung 15 chang 40 na hin, van vo aumin, leiset vo jong aume. Vantipum loupina achom ahin, leiset vo loupina achom ahi. Ahivangin sopite, tahsa le thisan in Pathen gam alo thei poi, mon mang thei hin, mon mang thei lou chu alo poi tia kasei ahi. Athu simdoh nau Pathen in athu phatthei boh peh u hen lang. Tuni hin ipi igel ingaito uvam? Ilungthim uva hiche Bible chang isimdoh nauva kona hin, ilungthim cheh uva ikichin ding uva deisah chu ipi ham ti tengle, tahsa le thisan, tua iput u tahsa le thisan hin Pathen gam alo thei lou ahi. Chuchu Pathen gam lona dinga chun ipi ngai am ti tengle, van vo angai jin ahi. Hiche van vo chu ichan theina ding uva chu, hiche tahsa hi thi ji a, chuteng le hiche mon mang thei hi, mon mang thei pa hi ilah uva kona athi teng tah chule, hiche chun mon mang thei lou pa chu akivon thei bep ahi bouvin ahi. Hijeh a chu, hitabang thudoh hi Corinth houbung sunga ana um ahin, solchah Paul in ana seipeh hi ipi ham ti tengle chang 36 na hin, mihemte ho athi jouva vangam alo ding dan pa hi ana sei jeh hin, ana doh uva hin, solchah Paul in ana seipeh chu ipi ham ti tengle, hitabanga athi ho kaithouva um ham, itobang tahsa vo aput diu ham ti hi houbung sunga ana kidoh lai u hin, solchah Paul in ana donbut chu, vo lungthim bei, nangman muchi natu chu athi lou le akehdoh ngai poi tin ana sei jin ahi. Hia chu tunia hi eiho lah a thina kiti hi, solchah Paul in muchi chu, chang chu ichang khu itu teng ule, hiche amuchi pa chu ahung thi teng hung kehdoh ahi bou ahi. Hijeh a chu tunia jong hi, Hiche banga chu, muchi chu, akitupa chu athi lou ahile, akehdoh lou banga chu. Tunia eiho jong hi, tahsa bou hi, athi lou ahile, Pathen gam ilo thei lou ahi. Hia chu tunia hi, Chulai, ipi uva dinga hi address kikhel ahi bouvin, thina kiti hi tahsan chate a dinga address kikhel ahi bouve. Hia chu ama dinga hi, tulai a school hihen lang, office hihen lang, bank hijong le che leu chun form na fill up jouse uva khu, ipi kijih ham ti teng le, present address toh permanent address kijih ahi. Hia chu tunia hi, ama a dinga chu, Present address chu Simunnom ahi. Chungkhukai, hina chu na, Munnom akisa, hiche lai chu ama dinga phat chomkhat aumna ding le achenna dinga chu, present address ahi. Ahinla, tuni hin ama thilong chunga kaga seidoh nom hi. Ama dinga jong hi, permanent address jong hi Simunnom mama ahi. Simunnom chu hoilai ham ti teng le, Chungkhopi Munnom chu ahi. Hiche chu tunia hi, ama hi tehsetna thi ahi. Kum 95 thi, anatna jong thi ahipoi, atehsetna thi ahi ti. Ibola tehset ti ham ti le, tehset, nupi upa, nungah gollhang, khangdong, chule chapang tia eiho hi kikhel theina. Hiche kikhel theina ichennau gam chu, present address ahi bouve. Ama vang tua chena Chungkhopi Munnom hi, tonsot khopi Munnom vang hi, tua hinna, ihinna, hinna vanvou achan ding pa hi avou jong kikhel talou ding. Chule achan ding hinna pa jong hi kikhel talou ding. Hiche chu aman jong atahsanna ana photchen jal a chu, hiche mun chu tunia hi ajot ahitan ahi. Hia chu tunia hi insung mite in, o, vanvou chu akivon theina ding le, akem talou ding vanvou chu akivon theina ding le, ahiti akem talou ding hinkho chu achan ding hi Pathen in pha asah tah jeh a chu, hiche thisan hin Pathen gam alo talou, alo theilou jeh a chu, Pathen gam lo thei kitna dinga chu Pathen in angailut le atahsan achate a dinga akoipeh vankhopi chu alo theina dinga chu, monmang theilou vou chu, vonpa chu kivon a, monmang theilou ho umna ding mun, address, permanent address, Chungkhopi Munnom a chu cheng dinga hi Pathen in tunia hi, hiche khosung, hiche houbung, hiche insunga hi mi khat eikoudoh u ahin, amang ihipouve, Pakai tahsan cha khat hina a chu lhingset, atong, ahilouva le avangpha hampha joh ahiuve ti hi tunin kaga seidoh nom ahi. Hijeh a chu tunia hi, ven, tahsan chate thi hi Pakai mitmu a dinga jong manlutah ahi, tin Psalm number 116, chang 15 na chun eiseipeh u ahi. Hia chu tunia, adalha insung mite, houbung mite ho, Pakai a dinga manlutah ho hi koi ham, ama tahsan ho chu ahi. Hiche ho chu athi nikho jongle Pathen in manlutah asima, ahin laiya manlutah asim ahi. Hijeh chun tunia hi Pakai a dinga manlutah joh ahiu ahi. Manlutah ahinau chunga hi, tunia hi, ipinu, kapi, ipiu hi, tunia hi, chamna mun kiti le, Pathen in thina um kit talou ding mun, chamna mun, Thuphon bung 21 chang 4 na kiseina mun hi, jan muthim, thohgim gentheina, nisa lhava ngai talou ding, gilkel dangchah um kit talou ding. Hiche mun chu tunia hi aman ajot ahitan, alhunna ding mun hi ngaito leu hen. O, eiho jong ithao nom jo ding ahi. Monmang theilou ho umna mun chu ahitai. Van leiset vou hitalouva, van vou kivou, van vouva umna mun chu ahitai. Hiche mun chu tonsot in mun, tonsot hin kemlouna mun chu ahi. Hijeh chun tunia hi aman ajotna gam hi, hitobang mun alhunna gam ahi. Tunia hi eiho jong nikhat le iche kit theina diuva, aman atahsan banga, ahilouleh atahsan banga hinkho theng aman banga hi, ahing nalai ho chan jong hinkho theng iman dingu, tahsan chate lungput ding dan le chon ding dan abola, athanei sunsun a adam laiya, jingkah teng jongle kongkon bitbet ahi vanga, athanei sunsun a houin ahin del a, khosung le gamsung Pakai gam a dinga taona ana nei banga hi tunin jong a-it cheng le angailu chengin ama chonna ho hi idam sung uvin eihon jong podoh ute ti hi tunin kaga seidoh nom ahi. Thina kiti hi mihem in apel thei lou ding, Pathen in ichung uva ana koisa pel thei lou dinmun chu tuni a hiche lai insunga lhung ahi. Lhung ta jeng jongle tunin ama ajotna gam hi, o, chamna kitina mun chu jon ahitan, hiche muna chu soldo ahitai. Natgenthei hahsatna kiti ho hi ahet talou ahi ti pa hi tunin iga seidoh nom uvin. Hijeh chun tuni a hi eiho a dinga jong manlu tah ahi ma banga hi, Pakai mitmu a dinga jong ama hi manlu tah a thi ahi ti pa hi tunin iga seidoh nom uvin. Hijeh chun, hiche thucheng ho jouse hi vanvou a kivon a, monmang theilou ho kikoina ding muna Pathen in akoudoh a, a address akhelpeh a, chamna mun alut pa hi ilungthim uva koi utin, hiche Pathen thu chun atahsan chate a dinga, tunin insung mite a dingin kilhamonna joh hitahen ti hi iga seidoh nom uvin, lhanmun program langa dingin jong ibonchauvin kigotna neisoh kei u hitin, tuhin ibonchauvin ding u hitin, lunghem vetsahnan condolence service khat, phat chomkhat thipna, thipbeh in ana dingsoh kei u hitin, chujou tengle keiman taona hin mangin kating, taona iman jou teng chule kigotna inei uva hitia chu ina che paipai diu ahitai. Pakai Pathen, mihem in apel thei hilou, mihem a hung peng jouse dinga aumsa thina, nikhat nikhat tengle nikhat nikhat chunga hung lhung jeh in, hiche hi nathu ahin, nathu hing ahin, mi jouse chunga lhung ding ahi. Ahinla, hiche thina jou tengle hi mihemte in achena ding tonsot gam hi mun, ama tahsan chate ho vang chu soldo a acheuvin, chamna mun a chun alut uvin, nangma tahsan chate ho chu athi teng jongle nangma in leiset chunga dingin, tonsot a dingin, manlu pen le manlu tah in neisem uvin, kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Jesu nangma jal a tunin vannoi mite jouse a dinga huhhingna loupi tah neihin pohpeh u hi. Pakai, atahsan ho kavang aphan, kathi teng u jongle Pathen, vanvou kakivon ding u, monmang theilouva kaum tah diu kagel kangaito uva, kalhunna ding u gam chu Sana khopi, tonsot a hinkim lou gam chu kachan diu kagel kangaito teng ule, nathisan a neilhatdoh jal un kakipah uvin, namin kathangvah uvin ahi. Nangma tahsan chate ho a dingin Pakai, thina hung lhung jongle Pathen, lhanmol a kaum den lou ding u, chonsetna jeh a thina hin gal ajo lou ding, nikhat niteng le sumkon hung ging ding, vantil pipui ho le vannoi mite, nangma tahsan chate ho jouse hi Jesu nangma toh oging a vanlaijol a Pakai nasemsa van khopi mun lhung thei dinga kinepna lentah neikoipeh u hi. Pakai, nathuhing ahin, hiche hi atahsan chate ho jouse kachan diu ahi jeh in, namin theng kathangvah uvin ahi. Pakai, eilhatdampu, mi lungset them, nangma ngailutna jal a chun leiset kadam sung uva hin khat le khat kingailutna jal in, khat adammo teng ule kilainatpi to theina kanei uvin, khat athi teng jongle kihomthona le kihna jal in kakap jiuvin. Tunin jong hiche lai insunga, kapi, aman eidalhah nauva hin, insung mite, khomite, ka it uvin, adam ding kadei uvin, Pakai, kangai uvin, kangainau le ka itna jal uvin kamitlhiu along e. Vo Pathen, mitlhi long ho jouse lungthim sunga nangman thu seijin kit lang. Nathu kasimdoh ho chu, nangman tuna kapinu hi vangam lo dinga pha nasah a tah jeh a chu, athisan a hi nangma gam alo theilou, nangma kom hung lhung theilou, tonsot khopi mun chu lut theilou ahi. Nangma khopi, nangma chenna mun, nangma toh kimuto dinga Pakai, pha nasah tah jeh a chu, hiche chonsetna tahsa a kona hinna lhagao chu naladoh ahitah jeh chun, tunin ama hi Pakai, agenthei ahipon, chamna a lut ahitai. Ama hi avou hi tehse mou a kichai ahipon, kemtalou diu vanvou chang ahitai. Pathen, o, khang ijat, kum ijat ana mangin, hiche phat sunga akum alha toh kitoh in, amel le alimna te ho ana kikhel in, ahinna te ho ana kikhel jongle, tunin hin kemlouna chansah ho hi, insung mite lungthim sunga nangin thu nasei a, o, kasopinu hi chamna a lut tai, nom asa tai. O, vanvou akivon in, van khopi a chun, che masa tahsan masa ho toh alengkhom tai. Aloupina lom e ti lungthim a, lhagao in thu nasei a, lungmon lhamonna, mihem in apeh thei hilou, Jesu Christa, Lhagao Theng nanga kona lungmonna chu, achunga, insung mite chunga, lungmon lhamonna nakumpi ding ahi katao ahi. Tunin, ama tahsa hi, thokitna nikho ngah a, leiset chu leiset sohkit dinga, lhanmun a kahin koi diu ahitan, lhanmun kajot nauvin thahatna neipeuvin, kamalampi uva nangin ma neipui tauvin tia, insung mite lungmon lhamonna dinga, nathu le nala, kasahdoh ho, kaseidoh ho, nangma phattheibohna nachan kathumpeh ho hi, chamkim keiya phatthei neiboh diu ngaicha kataona hi, Pakai Jesu minin neisanpeh uvin. Amen. Khai, khai, khai. Oh. Pena chu, hai khat sunga mitphet kal louva ibonchauva, ikikhel soh kei dingu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, athiho chu mon mang theilouva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel dingu ahi. Ijeh inem itile, hiche mon mang thei hin mon mang theilou chu akivon a, thi thei hin thi theilouna chu akivon ding ahi. Chutia chu mon mang thei jin mon mang theilou chu akivon a, thi thei jin thi theilouna chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Athu isimdoh nau Pathen phattheiboh peh u hen lang. Tunia hi tahsan chate lhanmol a ikivui pau hi, eiho hiche muna hi iumden lou ding, imutden lou diu ahi ti chu Bible eiseipeh uvin ahi. Amavang Pathen itahsan jal uva chu sumkon nunung pena chu haikhat sunga mitphet kal uva tahsan ho jouse ikikhel dingu. Hiche nikho teng chule mon mang theilouva, athi thei talouva, kaithouva ium diu ahitai ti hi Pathen thun eiseipeh uvin ahi. Hijeh a chu tunia hi ipinu jong hi mon mang thei a ana kitu ahin, tunin amon mang tai, mon mang ding ahitai. Amavang Pakai Jesu Christa tahsan jal a chu thi theilouva kaithouva um ding ahi jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Hijeh chun sopi deitah te ho, hiche lai mun ihung lhun nauva hi eiho jousen isuhmil lou dingu chu ipi ham ti tengle, mon mang thei jin mon mang theilou chu nikhat tengle hiche chu akivon ding, thi thei chun thi theilouna chu akivon ding. Chuti teng teng chule vang, eihon galjona isap dingu, vo thina nami jona hoiham tia, eihon thina chunga hi galjona isap diu ahitai ti hi tunin iseidoh nom ahi. Hijeh chun tunia hi hiche Pi Domning hi, o, Pakai Pathen athu a eiteppi ma bang uva, thokitna nikho a dinga, ama hi keima Reverend Henkhomang Tuboi jin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina, vanvo chu kila thi thei kit louna nikho a, thokitna nikho a dinga hiche lhanmun a hi Pakai mina kavui ahitai. Hijeh chun lei chu leiset soh ding, o, Pathen thun eipeh ma bang eihon jong lei chibai lhahna ana nei u hite. Pathen henga keiman taona hin mang kate, tao ute. Van Lhagao Theng pen, nangma kahin ngaicha uve. Vo Pathen, na umna mun chu iti lhangai um hitam. Leiset hi kikhenna gam ahin, leiset mihemte ho hi leiset a nana sem ahin, leiset mama kanung soh kit ji tauvin ahi. Pakai, hiti ahi jeh chun tunin jong hiche lai muna Pi Domning ama hi kum 95 hinkho ana mangin, chu Pakai, akivon jeh in hiche lai muna hin Pathen, nagam alo theilou jeh chun, hiche chun tunin Pakai nagam kalona diuva, thisan le mon mang thei in nagam alo theilou jeh a, nagam lona dinga Pakai nangin phat le nikho nana teppi phat hung lhun tah jeh in, tunin hiche tahsa le athisan ahinna Pakai, thina ana changa, Pathen tunia lhanmun a kahin koi u ahitai. Alhagao Pakai nangma koma soldoh ahung tan. Atahsa jong hi nikhat niteng le jona Pakai, mon mang theilou von chu ahin kivon a, mitphet kal louva Pakai hung kikhel ding. Vo thina nami den hoiham tia galjona ahin sapna ding nikho, galdot puma hiche tahsa hi tunia hi nangma mina hiche lhanmun a hi kahin koi u ahitai. Hijeh chun Pathen a kavuina diuva, Pathen panlahna ding ho jouse, nangma Lhagao Theng in natongte ho ijakai nangin neiumpi uvin tia, phat sunga nangma khutna hung kilhandoh a, katoh sunga nangin thahatna neipeh diu ngaicha a, Pakai Jesu mina kahung tao u ahi. Amen. lhanmun program kichai teng le, eiho jouse thakhat tah a na kile khom kit uva, in mun lama eihon khulanga ho kivailhunna le tuni i program man ho achaina mun te ho ana sem kit diu ahi. Rom bung 6 chang 5 nan hitin asei je, ajeh chu ama thi lim banga ithi uva, ama toh kijopmat ihiu le athokit lim banga jong ithokit ding u ahi. John bung 5 chang 24, tahbeh a kaseipeh nahiuve, kathusei ngaiya chule eisolpa tahsan chan chun, tonsot hinna anei ahitai. Chule thupi tah nagei talouva, thina a kona hinna galkai ahitai. Athu isimdoh nau Pathen phattheiboh peh hen lang. Nu Lundomneng Haokip, apen kum 1920, athi ni, tarik 6, alha lha ni, kum 2024, John bung 11 chang 25. Hiche thina kivuina program Pathen in dama eichaisah u toh kilhonin, Pathen thangvahna le malam hinkho a dingin Pakai koma eiho kilhanna nei utin, keiman taona hin mang kate, tao ute. Pakai, kataonau eisanpeh jiuva hingjing ka Pau Pathen, na phattheibohna le kataonau neisanpeh jal un, kapinu phatecha lhanmun a kahin koidoh thei tauvin kakipana min kathangvah uvin ahi. Nangma hin nathu mama chun lungmonna neipeuvin lang, mihem a thina aum jeh chun, nanga konin hinna Pakai neichansah kit uvin, nangma tahsan chate ho jouse thi jongle hing ding ahi ti hi Pakai, nathu a kamu uvin, namin kathangvah uvin ahi. Tunin Pakai, hiche lhanmun hi nangma loupina dingin Pakai nangma khut a kahin lhan kit in ahi. Khonung chan geiya nangma loupi kiphondohna, tonsot kinepna, thokitna nikho teng jongle Pakai, nangma loupi phondohna mun hung hi dingin tunin nachan hiche lhanmun hi nangma khut a kahin pen ahi. Tuni a ngailutna jal a lhanmun a ulsa longa, gol le dai noiya Pakai tha le jung pana la ho jouse chunga thahatna le damtheina phattheina nangin nalepeh kit dingin kataopeh kit un ahi. Tuni a hi ama long hiche lai mun a kahin dalhah uva, keiho jouse in lama kahung kile diu ahitai. Nangma Lhagao Theng lungmonna chun ama dalha ta jongleu vang Pakai nangin neiumpi nau lungmonna chun in mun chan gei damsel in nangin neilhonpi uvin tin naheng katao in ahi. Tunin Pakai hiche lhan hi Pathen, nangma mina kivuina kanei u toh kilhonin, hiche cross lhanmun hi Pakai, miten Pakai engsetna le ahiloule Pakai noisena abol louva, hiche muna hi nangma loupina dinga khonung chan geiya insung miten lunggel ngaito program dang anei khah teng u jongle nangma loupina joh hitahen tin nakhut a kalhan in ahi. Tohna katohkhom nau achaina chan gei ama neipui jeh un namin kathangvah uvin, malama jong in mun chan gei nangin damin neilhonpi tauvin tia kabonchauva dinga kataona hi Pakai Jesu minin neisanpeh in. Amen. Bonchauvin in lama nakile taute.